Tini Ratanpur bisini Gogon Chowdhury Para na? Gogon Chowdhury Para o chwng phaikha. Oro oinano lama tai DWS ni twi rokni nainani logi logi tini Anganabadi center o kaisa visit khaina phaikha. O Anganabadi center khuda khulokjak ani kisa sondeho tongo. O je nogo tabuk omo hapnani bagwi se tabuk ha khuna nang tongkha. Eko mo emon korun obosthai tongo, oro chhatro rok budai phaiya na, eko ei obostha choliwi tongo. Khe kami amchaini jeta Anganabadi center rok ta prai jaga no bondo wngwi tongo. Eka Gogon Chowdhury ni Anganabadi center jotoni se korun obostha Ratanpur BC ni under o. Khe tini nijini mokol bai phai nukphaikha mo Bormura haswk tola o. Eke o kami rok kunu sohor bai onek hakchalo tongo borok kaham oroni rwngmari manani bagwi borok onek ukologo kwlaiwi tongo. Eke tabuk school rok Anganabadi center jeta chini foundation kwrak khainani a jaga o se jodi omtwi obostha wng tongkha khe aboni bagwi no ang CDP no sanai je obono visit khaina nungthun, obono phai naiphaina nungthun ebong immediately ang sanai je block ni BDO bo phaithun, omono naiwi obono meramot khaina nungthun ebong oro porinani upojukto ekta o school nokno swlamwi rina nungthun o Anganabadi center no. Anganabadi center o tabuk oro twi kaijakha DWS ni, o kamini borok bo mannai. Chwng oro phaina phikha chini engineer saheb song tongo, o Anganabadi center o tabuk twi rinani bebostha khaijagwi tongo. Phiya o school nok se tabuk hamgaraiya. Hingkhe aboni bagwino ang CDP no bo sanai, borok immediately kaisa visit khaiphina nungthun, hingkhe kai ang bono bo call khai sanai, obo nainani bagwi ta. Aswk sal mane watwi wamani balogwi thangkha, tini se khurma hai obo khurwi hapkha nangwi aswk din borok khe khaya da, school khaya na da? Mo o school bondo tongnai, o bondo tongwi no tongo, komo to ha khurjak tabuk ekbar kwtal se mokol bai phai nukphaikha. Mo eto din bondo tongna mo khulok si maya bo ha si doga hop khibaikha. Khe mo bondo tongkha. Hingkhe mo elakani jara oro chini member tongnai wngkhonai borok reporting khaina nango. CDP ni thani borok knowledge na nango. Hingkhe khe omtwi kheno kwbangma kami amchaio onek Anganabadi school rok tabuk praino kholokjakya bondo wng tongmani khobor bo chwng manwi tongo. Hingkhe tini o Gogon Chowdhury Parani Anganabadi center bo same no tini mokol bai nukphaikha, hingkhe norok bo nije mangpili bai nukha. Hingkhe obono ang koinai je mo taratari omono bebosta khlaina nungthun.